Karmapala. Sang Hyang Widiwasa, inikah karma Batara Kala? Tanah leak, tanah raksasa, tempat bermukim para dewa. Di rahim Wisnu, di kaki dan tubuh Kebo Iwo, lahan subur, kampung permai, doa-doa mengalir bersama, sesaji dupa dan mantra merangkak naik ke langit. Kedamaian surgawi tiba-tiba retak. Matahari siwa, tanah air udara, serupa kala, rumput mati, ladang kering dan perut kosong. Aku lapar, sebagaimana kalian beri aku makan? Kebo Iwo memekik serupa petir di kepala kami yang panas. Sang Hyang, bencana ini petaka bagi kami. Kebo Iwo, raksasa yang semula sabar terusik oleh perut lapar. Apa yang kami beri? Lumpung-lumpung kosong, tungku-tungku kehilangan api. Apa yang harus kami sembahkan pada titisan ini siwa? Telah kami jaga hati, kami haturkan sesaji. Doa-doa selalu mengalir dari mulut kering kami. Hari ketika dendam tumpah ke tanah, ia mengamuk, merusak apa saja. Pura tempat sesaji dan bermukim para dewa lumat oleh kesumat. Kesabaran kami, ketakutan tersembunyi. Amarah tak mesti disiram api. Jejak telapaknya merah, menyisakan sungai yang kelak dikenang anak cucu kami. Mengapa marah? Menjauh dari akal. Dan ia yang dibangunkan kesadaran sendiri menata lagi, menyusun lagi, membangun lagi. Hati yang sempat mati, tetapi tanah ini sedang diuji. Oh, sesaji, apalagi yang mesti kami beri? Tanah kerontang, lumbung kosong. Aku lapar, sebagaimana kalian beri aku makan? Kebo Iwo dibangunkan oleh hasrat purba, mengamuk serupa badai. Tanah leak, tanah raksasa, tempat bermukim para dewa. Kebo Iwo, kau yang menanam, kau tuai juga. Ini amarah, diam-diam persekutukan direncanakan. Ia yang tak bisa dicelakai akan tumbang oleh muslihat. Sekejap lagi, galilah sumur. Tanah ini kering bagi kami. Abdi para dewa, sebentuk saudara, wahai Kebo Iwo. Tebus salah, kujemput tangan kalian. Maka tungguilah, akan kurobek perut bumi agar mengalir mata air, mengusir petaka dan rasa lapar. Sekejap saja, bumi berguncang, tanah-tanah melompat serupa larva. Kebo Iwo yang malang menggeruk rahim bumi. Aku lapar, sebagaimana kalian beri aku makan? Segalanya terhidang, persembahan terakhir kami. Ia tertidur, kapur-kapur mesti ditebar, biar air melunaskannya. Akan tenggelam ini kisah dalam kubur yang digali sendiri dengan keringat dan niat suci. Balasan apa ini, wahai manusia, wahai Batara Kala? Terpancarlah air ke bumi, mengalir di tanah kering. Ingatan yang akan tergores di kepala anak cucu. Bun,
kematian sesekali perlu dirayakan dengan sedikit pesta, sedikit sukacita.